sgrin chi wan. Mi fyddwn ni'n mynd yn ôl i drefn, felly cyfarfod gweddi, wel i ddechrau, mae gen ni gyfarfod gweddi cychwyn flwyddyn heno am 6. Ni'n meddwl bod sy'n gyfle da i ni yn y stafell drws nesaf i ni ddod at yn gilydd ar gychwyn blwyddyn i geisio'r arglwydd, i ni roed yn dyheadau ger i frono. Felly, os oes gennych chi weddia, y bysach chi yn hoffi rhannu, dowch heno yma am 6. Hyd yn oed os ydych chi ddim fel arfer yn hoffi gweddio yn gyhoeddus, allwch chi baratoi gweddi bach fel bod ni'n gallu dod fel pobl dduw i ofyn am i fenditho hefo'n gilydd heno. Ac yna cyfarfod gweddi nos Ferchar fel arfer am 6:30 yn hyd a fydd y Gwenan, clybiau'n cychwyn nos Wener, ysgol Sul a goedfa yma 9:10 a 10:10 wrth gwrs i'r ysgol Sul oed uwchradd fel arfer. Fel da ni yn tueddu i ddeud yn gyson, rota. Dwi wedi printio rota allan yma. Felly unrhyw un sy'n eisiau helpu ni ar fore dydd Sul, rhoi llety ni i'r cyfarfod gweddi. Mae yna ddigonedd o lefydd gwag yma at ddiwedd mis Ebrill, so ni'n gwerthfawrogi fo na i adael y rota, achos dwi'n gwybod bod yna reina chi methu gweld y rota ar-lein, ond mae yna gopi papur yn fanna. Dwi'n meddwl bod yna un byd arall o ran cyhoeddiadau. Os ydych chi'n ansicr, dowch chi holi fi. Da ni'n mynd i gychwyn yn darllen darn bach o Salm 146, sydd i fyny ar y sgrin, dwi'n meddwl. Na ni. Salm 146. I'n helpu ni wrth i ni feddwl am y thema yn ystod y Gwasanaeth, ac wrth i ni feddwl am be da ni'n edrych ymlaen ato fo yn y flwyddyn sydd o'n blaena ni. Felly dowch i ni ddarllen yr adnodau yma o Salm 146. Peidiwch ag ymddiried mewn tywysogion, mewn unrhyw un na all waredu. Bydd ei anadl yn darfod ac yntau'n dychwelyd i'r ddaear. Ar diwrnod hwnnw derfydd am ei gynlluniau. Gwyn ei fyd y sawl y mae Duw Jacob yn ei gynorthwyo, ac mae ei obaith yn yr arglwydd ei dduw. Felly, da ni'n mynd i fod yn meddwl am pwy da ni'n drystio, pwy da ni'n ymddiried yn efo, a be da ni'n neud hefo'r holl demtasiynau i ni drystio pethau neu pobl wahanol yn ein byd ni. Ac wrth i ni addoli, da ni eisiau gallu cael yn annog, yn adnewyddu i obeithio yn yr arglwydd dduw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, a rhyfeddu at be mae o di wneud tuag ato ni yn Iesu Grist. Ond da ni'n mynd i gychwyn yn moliant wrth ganu can sydd hefyd yn weddi, lle da ni eisiau plygu ger bron Duw yn ceisio i fenditho. Felly'r geiriau, ger dy fron plygwn lawr, dy wyneb di geisiwn nawr. Down off flaen frenin mawr, ger dy fron plygwn lawr. Fe gyffeswn ni dy arglwyddiaeth di. Yn doleini disglair di, plygwn lawr yma lawr. Ac mi fyddwn ni'n canu trwyddi ddwywaith. Lle dowch i ni godi i ganu hefo'n gilydd.
O arglwydd ein Duw, wrth i ni daddoli di bore yma, da ni eisiau cael y parodrwydd yna i blygu ger dyfrondi dy gydnabod di yn arglwydd, yn frenin, yn waredwr, i ni neb na dim arall. O arglwydd, da ni'n gofyn y bryd i trwy ysbryd yn y ni, i ryfeddu, i weld gliriach pwy ydy Iesu Grist, i gyffesu dy arglwydd, ac i fyddhau, i gyffesu'n pechod, i ddefnyn yn Iesu Grist, y gras, y maddeuant, gymaint o'i angen. Ar waith yn plith. Arwain ni, delia am honna ni, achos ti di'r un sy'n gwybod beth da ni angen. Ti di'r un sy'n darparu y cyfar yr ydyn ni angen yn dy fab anwyl Iesu Grist. Da ni'n gofyn i'n bendithio felly, ac yn arwain clod y gogoniant yn hyderus, achos bod ni'n gwneud trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Iawn, blant, dod i'r blaen i ni gael sgwrs bach. Wanta, dwi ddim yn mynd i roi prawf i chi, ond dwi'n mynd i fod yn gofyn lot o'r un cwestiynau nes i ofyn i chi os oeddech chi yma bythefnos yn ôl. Ti'n cofio, ewn chdi. Nes i ofyn chydig bach o gwestiynau fel, ydych chi'n edrych ymlaen at Dolig, a be oeddech chi'n edrych ymlaen at y fwyaf. Iawn? Dwi'n mynd i ofyn cwestiynau tebyg. Chi'n edrych ymlaen at be oedd y peth am Dolig. Be oedd yr highlights sy'n Dolig? A presanta. Nes di gael, be a present oedd yr un gorau ohonyn nhw gyd? Gormod o ddewis? Ddewis. Os rwy'n gallu dweud hoff anreg chi? Beic! O, beic. Ydy o'n gweithio? Wyt ti wedi disgyn oddi arno fo? Da iawn, dwi'n falch. O rheswm pam o'n i'n gofyn, pa un o hoff anreg chi? A os ydych chi wedi disgyn oedd ar meic, nes i gael anregion. Ac un anreg arnig nes i gael, o'n i wedi gofyn amdano fo, oedd peiriant dwtsio fy marf fi i siapio chydig bach ar y bwsyn. Ond ydych chi'n gwybod be, os newch chi edrych yn fanwl, dwi wedi cael chydig bach o broblem efo fo. O'n i'n medall sut oedd yn gweithio, felly os... Peidiwch ysgerio yna mi. Ond, os newch chi sylwi fanwl, mae yna batches bach moel yn chydig bach, a mae marf fi dipyn yn fyrrach nag o'n eisiau nhw fod, achos o'n i'n mynd dallt yr anreg ges i. Nag oedd chydig bach yn embarrassing, wnaethon ni gael panics bach neithio rydw. Ti'n gallu mynd yn edrych fel yna? Allan ni gael stori plant yn yno. Felly, da chi'n gallu cael anrhegion da, a dydy o'n gwrs yn gweithio fel ydych chi isio. Iawn, felly anreg, rwy'n arall wedi mwynhau rhywbeth arall am Dolig. Iawn? Oedd hynny'n neis yn dweud, chi? Wedi mwynhau am Dolig. Anrheg efo twyd teg. Be oeddech chi'n edrych ymlaen ato fo? Daniel? Chocolate be? Chocolate coin? Achos dwi'n chi, ond o'na lot ohonyn nhw yn tu ni hefyd. A chyma weithiau adeg
cwast, a wedyn cael cinio, cael chocolate. And then sesiwn, ti ni, da ni falch am gael box o celebrations, dal yn dihagor. A weithiau, da ni yn bita dipyn ohonyn nhw, ddech chi'n meddwl, sy'n licio beth bach gwahanol. A wedyn, mae yna chocolate orange, os ydych chi'n licio chocolate orange. A hyd mae'n licio mint, felly after it. Bythefnos ar ôl dolyg, a mae'r stwff mae gyd dal i fynd yn syni. A nath hynna atgoffa fi. Nes i ddarllen pan o'n i'n hogyn bach. Ac oedd mae gyfres o lyfrau Cymraeg pan o'n i'n hogyn bach, o'r enw Cyfres y Coryn. Ac o'na un llyfr, os da ni y llun i fyny ar y... A mae'r llyfr wedi... Ac oedd hi'n stori am hogyn bach cefn lle allan o. Hogyn yn y llun ydy Emyr Wyn. Ac mae'r gyfiad ar gefn y llyfr yn deud fel hyn. Mae chocolate? Lollipops? Ond, dydy ei ddim yn haws tan nhw trwy'r. Ei dymuniad ydy cael bwyta a bwyta losin trwy'r dydd, bob dydd. Bob bryd. Fel losin. Y stori ydy'r hogyn yma sydd yn berys. Oedd eisiau bwyta nhw trwy'r stan, ond mam dad ddim yn gadw nhw. Ac yn dweud, na i roed i chdi beth isio. Ac felly mi oedd pob pryd bwyd o hynny ymlaen yn blasu fel ffet. Mae yna tua 20 mlynedd, nella 30 o flynyddoedd ers i mi ddarllen y stori yma, ond mae dal yn fyw yn ynghoi, achos ti'n gwybod be nath ddigwydd erbyn diwedd y stori? Lle di gesio? Ti'n hollol gywir. O'na ddisgwyliad o'n cael letys ac oedd y pys yn blasu fel. Ac bod o wedi cael yr holl bethau o feddwl o fe isio, yn y diwedd, blas pys. Achos da ni feddwl, da ni isio, yn yn darlleniad ni o'r Beibl bore yma, fyddwn ni'n clywed am bobl ddew meddwl bod nhw isio rhywbeth, ond yn y pen draw pan nhw'n cael hwnnw, nhw'n sylweddoli, dim dyna oedd y mynd a daioni iddyn nhw. Ac felly, y peth pwysig i ni gofio ydy, bod ni'n meddwl isio rhywbeth, dim sy'n ei wneud yn y Beibl, y newyddion da yn y Beibl ydy na Iesu Grist y dyn sydd yn rhoi i ni. Neb na ddim yn cymharu efo yn pregath ni. Mae'n anodd o mi neb na ddim yn debyg i'r arglwydd Dduw. Mae anodd torri neu yn gallu creu problemau i ni. Mae hyd yn oed y pethau da ni'n licio fwyaf ffrins, os ydym ni jyst yn cael mwy a mwy ohonyn nhw yn gallu creu problemau. Ond mae'r arglwydd Dduw ar ben ei hun. Dyma'r adnod. O arglwydd ohonyn nhw sy'n enwog am dyfodol. Ti ydy brenin y cenhedloedd, felly dylai pawb dy addoli ti i heiddi. Y gwahaniaeth rhwng isio pethau a be da ni wir angen. O peth ail yn Iesu. Mae dolyg yn ei ddeithio ni, dyna pan da ni'n dathlu dolyg o Iesu Grist yr anrheg gorau. A mae'n dod na i weddio, na ni gael emyn a wedyn
gewch chi fynd i eistedd lawr. Nwch chi weddio. Ynglyn â pwy ni. Ac gallwn ni drystio wrth i ni ddeud bod gwybod beth sydd ora i ni. Roedd helpa ni felly well i ni yn y Beibl sydd yn dangos ni bod da ni i'w gael yn Iesu Grist. A dyna Iesu Grist. Amen. Da ni sydd yn dod einiad arglwydd eto am y flwyddyn sydd o'n blaen i weithreilio yn dy gwmni a'n calonnau oll yn gan, yn dygaru, yn dyfoli, yn rhodio'n agos gyda thi ac yn diolch yn wastadol am rasysau Calfari, y gallu diolch trwy'r flwyddyn sydd yn dod am be mae Duw wedi gwneud. Diolch. Gwmni calonnau oll yn gan yn agos gyda thi ac yn diolch yn wastadol am rasysau Calfari. Bod 1000 blynedd o'r neithion i ddodi yn ei mondyn, disgu ni gyfrin honiad am ei rhywun, prynu'r amser yn arbodus yng nghanol dyddiau yr isgyd, gyfrin werth fawr pob unedyn gawn o ddoneddi di. A bo hi'n ddithron erthys bobl i weithio yn y wyllad fawr. Gymwllwm na meddwl am roi arfau lawr, buan dawen o sy'n I sôn am Grist a'i angau dri. Mae Ffion allan i ni o 1 Samuel pennod 8. Samuel pennod 8. Wedi Samuel heneiddio, difeibion yn farnwyr ar Israeliaid. Joel oedd ei fab hynaf, ac Abeia ei ail fab, ac yr oeddent yn barnu yn Beersheba. Eto nid oedd y meibion yn cerdded yn llwybrau eu tad, ond yn ceisio elw, yn derbyn cildwrn ac yn gwiro barn. Felly cyfarfu holl heniriaid Israel a mynd at Samuel i Rama a dweud wrtho, rwyt ti wedi mynd yn hen ac nid yw dy feibion yn cerdded yn dy lwybrau di. Rhoi ni nawr frenin ni'n barnu, yr un fath ar holl genhedloedd. Gofidiodd Samuel i bod yn deud rhoi ni frenin ni'n barnu, a gweddiodd Samuel ar yr arglwydd.
Dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, gwrando ar y bobl ym mhopeth y maent yn ei ddweud wrthyt, oherwydd nid ti, ond my fi y maent yn ei wrthod rhag bod yn frenin arnynt. Yn union fel y gwnaethant a mi o'r dydd y dygais hwy fyny o'r Aifft hyd heddiw, sef yng ngadael a gwasanaethu diwiau eraill, felly hefyd y gwrant a thithau. Gwrando nawr ar eu cais, ond gofala hefyd dy fod yn ei rhybuddion ddifrifol ac yn dangos iddynt ddull y brenin a fydd yn teyrnasu arnynt. Mynegodd Samuel holl eiriau'r arglwydd wrth y bobl oedd yn gofyn am frenin ganddo, a dweud, dyma ddull y brenin a fydd yn teyrnasu arnoch. Fe gymer eich meibion a'i gwneud yn gerbydwyr ac yn farchogion i fynd o flaen ei gerbyd. Gwna'r rhai ohonynt yn gapteiniaid 1000 a chapteiniaid 100, eraill i aredig ei dir ac i fedig yn heiaf, ac eraill i wneud ei arfau rhyfel ac offer ei gerbydau. Fe gymer eich merched yn berewresau, yn gogyddesau ac yn bobyddesau. Cymer hefyd eich meisydd, eich gwynllanoedd a'ch gerddi o lewydd gorau a'i rhoi i weisio. Bydd yn degymych yd a'ch gwynllanoedd yr un fath ar holl genhedloedd gyda brenin i'n barnu a'n harwain i ryfel ac ymladd ein brwydrau. Gwrandawodd Samuel ar y cwbl o ddwedodd y bobl a'i adrodd wrth yr arglwydd. Dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, gwrando ar ei cais a'r hofrenin iddynt. A dywedodd Samuel wrth yr Israeliaid, ewch adref bob un. Diolch Fion. Dwch ni weddi efo'n gilydd. Un tad, da ni wrth droi ato ti yn cydnabod bod na ddryswch, bod na ofna, bod na obeithion, bod na ansicrwydd yn dod wrth i ni gychwyn blwyddyn newydd. Ond arglwydd, da ni'n gallu pwyso arna ti. Da ni'n gallu ymddiried yn llwyr yn ein harglwydd Iesu Grist y fab annwyl di. Oherwydd pwy ydi o, oherwydd be mae o di wneud unwaith am byth. Yn cymryd yn pechod ni arno fo'i hun ar y groes. Yn concro marwolaeth, yn sicrhau bod ni yn ei ogrwydd, nad yda ni'n heiddi dim byd, wrth i ni droi at Grist mewn ffydd ac edifeirwch, bo hyd yn oed ni yn cael derbyn yr etifeddiaeth honno mae dair di'n sôn amdani. Yr etifeddiaeth honno na fydd byth yn cael ei difrodi, byth yn cael ei difwyno, byth yn cael ei chipio oddi arna ni. Achos i bod ti'n ddiogel yn y nefoedd yn Iesu ei hun. A da ni'n gofyn wrth i ni gychwyn blwyddyn newydd ar yr holl feddylia gwahanol sy'n dod i'n rhannu. Da ni'n gweddio byddi di yn dod â ni fel da ni di canu, dod â ni'n agos ata ti. Fel yn hytrach na bod yn bryderus ynglŷn â beth sydd yn dod nesaf, y gallwn ni wynebu yr wythnos, y mis, y flwyddyn sydd o'n blaena ni, yn deud da ni'n mynd i fod yn ddiogel yng Nghrist. Yn wir, mi nawn ni brofi bendith ar ôl bendith yng Nghrist, oherwydd i heilioni fo, oherwydd i gariad di ben draw, oherwydd dymuniad y Duw tragweddol tydi dy hun i'n bendithio ni, i'n hachub ni, y cynllun hwnnw ers cyn creu y byd, gafon ni glywed amdano fo'n dod i gyflawniad yn dy fab. Felly o Dduw, trigar hawrth ni ar gychwyn blwyddyn newydd. Rhoi ni o ysbryd i'n hadnewyddu ni, i'n helpu ni. Nid i smalio fod pob peth yn iawn, ond i allu dod yn yn gwendid. I allu troi yn yn pechod at waredwr bendigedig. Ac ymddiried yn hynny'n yn llwyr am y flwyddyn sydd yn dod i'n harglwydd Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n gweddio, felly dros gyflwr deglwys di ar hyd a lled Cymru, yn gofyn y byddi di'n adfywio, yn adnewyddu. O Dduw, fysa na ddim byd yn lloni'n calon ni yn fwy na bod 2024 yn flwyddyn yn y llyfrau hanes, pan y bydd pobl mewn
cenedlaethau i ddod yn deud, dyna'r flwyddyn y bendithiodd yr arglwydd yn helys. Ond arglwydd, da ni hefyd, wrth ofyn hynny, y byddi di ar waith hefyd yn cyflwyno'n hunin, yn gofyn arglwydd, da ni eisiau ti weithio arno ni. Da ni eisiau bod yn debycach i'r arglwydd Iesu. Da ni eisiau bod yn fwy sensitif i waith dysbryd di, yn bywydau personol, yn bywyd ni fel eglwys yma, ond hefyd yn tystiolaeth ni i'r bobl yr ydyn ni'n byw ac yn gweithio yn eu plith nhw. Maddau ni bod ni yn gallu bod yn debyg iawn i bobl sydd ddim yn dynabod di. Maddau ni bod yn calonna ni'n gallu bod yn gyndyn ofnadwy ildio i ti fel yn brenin ni. Bod ni arglwydd yn gorfod cyffesu, bod ni'n gallu dilyn ffordd y byd, bod yn hunanol, gwneud pethau achos bod ni isio bod nhw yn creu niwed i'r bobl o'n cwmpas ni. Maddau ni. Arglwydd sancteiddiau ni. A da ni'n gofyn y byddi di yn defnyddio ni i fod yn oleuni, nid i ddangos yn hunin, ond i ddangos mawredd yr arglwydd Iesu Grist, i fyd anghennus o'n cwmpas ni. I fyd sydd yn aml yn meddwl bod gynnu nhw'r atab, ond da ni'n gwybod o thair di, mae dim ond un sydd yn mynd i'n gwneud ni'n gyflawn, ac mae dy fab annwyl di hwnnw. Diolch i ti felly, arglwydd, am dy ras a dy gariad, gyna fo yn reality cynyddol i ni, ac arglwydd boed iddo fod yn reality cynyddol i bobl ar hyd a lled y byd hefyd. Da ni'n clywed am gymaint o ddioddef, da ni'n clywed am gymaint o gasineb a pobl yn wynebu erchylltera oherwydd rhyfel, ond hefyd oherwydd effaith tywydd a daeargrynfeydd. Mae o'n yn brawychu ni. Ond da ni'n diolch bod gynnon ni nofa yn Iesu Grist. A ni'n diolch bod ni'n gallu cyflwyno y pethau mae gyd i ti gan ddeud arglwydd gwneler dewyllus di. Dyfo ti yn dduw da, yn dduw cyfiawn, yn dduw sanctaeth. Bendithia ni felly, wrth i ni barhau dyfolu di, bydd ar waith. Clod i ti, da ni'n gofyn bydd Iesu Grist yn cael y mawl, yn cael yr anrhydedd y mae o yn ei heiddi. Da ni'n cyflwyno'r cyfan felly, a'r gweddi tawel personol hynny i ti, yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni droi at y bregath, dwch i ni ganu can sydd yn sôn am pa mor dyn mae'r arglwydd yn dal ni, pa mor ddiogel yda ni sydd yn credu yn Iesu Grist, mewn amheuon, mewn ofna. Pan rwy'n ofni colli ffydd, Crist fem deil yn dyn. Pan ddaw'r temptiwr trech liw dydd, am deil yn dyn. Dal fy ngafael fedra i fyth, ar fy nyrus daeth, a mae oer i'w nghariad i rhaid iddo nal yn dyn. Am deil yn dyn. Fy ngwaredwr am car, am deil yn dyn. Diolch.
Rwan ta, y cwestiwn sgynna i ddechrau ydy be ydych chi'n meddwl di'r cysylltiad rhwng Lenni 2024 a'r darlleniad gawson ni o 1 Samuel 8? Os na rhywun yn gallu gweithio allan, ella na dyna ddech chi'n meddwl yn ystod darlleniad, be yn y byd mawr ydy hwn? Wel, mae yna lot o bethau mae'n siŵr yn arbennig am 2024. Dwi'n meddwl bod ti'n flwyddyn naid, dydy? Dwi'n meddwl bod hynny'n golygu bod yna Emma Olympics yn mynd i fod yn ystod yr ha. Ond, pan nes i googlo beth sydd yn arbennig am 2024, mi nath Google ddeud wrtha i bod 2024 yn arbennig ac yn cael ei disgrifio fel the biggest election year in history. Achos mae'n debyg, yn 2024 bydd yna o gwmpas 76 gwlad yn y byd yn cael rhyw fath o etholiad, Lenni, a drost 4 biliwn o bobl yn cael dewis arweinydd newydd. Rwan ta. Dewis arweinydd newydd. Dyna di'r cyswllt. Yn 1 Samuel 8, be glwson ni oedd pobl ddew yn dymuno cael arweinydd. Yn dymuno cael brenin. Wel, da ni wedi cael brenin newydd llynadd, ond yng Nghymru, mae'n fwy na thebyg y cawn ni 2 brif weinidog newydd yn ystod 2024. Y sicr mi gawn ni yn yng Nghaerdydd, a mae'n dibynnu be mae'r Rishi Sunak yn benderfynu o ran dyddiad etholiad. Ond mi fydd na arweinwyr newydd yn mynd i ddod. Sut rei fyddan nhw? Ydyn nhw'n rhai y byddwn ni'n gallu ymddiried yn nhw? Ydyn nhw'n mynd i wneud smonach ohoni? Neu ydyn nhw'n mynd i wneud pethau da? Dyna'r cwestiynau fydd yn cael eu codi, dyna'r pethau fydd yn cael eu trafod trwy gydol y flwyddyn, dwi'n siŵr. Ond wrth i ni edrych ar yr hanes yma o 1 Samuel 8, lle mae'r bobl yn gofyn am frenin, dwi eisiau ni gysylltu fo ella'n fwy personol hefo be da ni yn edrych ymlaen ato fo yn 2024. Achos dwi'n siŵr bod gynnon ni gyd bethau ydyn ni yn edrych ar y flwyddyn ac yn deud, dyma be fyswn ni'n licio i weld yn digwydd. Siŵr bod gynnon ni dargeda, bod gynnon ni obeithion am y flwyddyn. Ond dwi'n mynd i ofyn i chi be di'ch addunedau blwyddyn newydd, achos mae hwnna'n gallu bod yn dipyn o pressure, dydy. Achos os ydych chi wedi deud wrth rwy'n be di'ch adduned, mae yna demtasiwn mawr y bydd y person yna'n dod nôl ata chi mewn mis ac yn gofyn, wel, sut mae'n mynd? Felly dwi'n eisiau gwybod beth i'ch adduned chi, ond hyd yn oed os oes gennych chi adduned, mae siŵr bod gennych chi bethau yn y calendar. Dwi'n edrych ymlaen at hwnna. Swn i'n licio gwneud yn dda yn yr arholiad yma, Lenni. Neu fyswn i'n licio cael dyrchafiad, neu lla bod yna rhyw brosiect efo'r gwaith, ac mae o yn yn golwg ni, hyn dwi'n gobeithio sydd yn mynd i ddigwydd. Ac felly dwi eisiau ni feddwl am y pethau yma i gyd, a dysgu chydig bach o wersi os yn bosib, wrth i ni ystyried yr hanes am bobl ddew yn dod at Samuel y barnwr gan ddeud, dyma da ni isio. Da ni isio brenin. Ac wrth i ni feddwl am yr hanes, dwi am i ni ofyn chydig bach o gwestiynau. Cwestiwn cyntaf ydy hwn. Beth sy'n dod i mewn a beth sy'n mynd allan yn blwyddyn ni? Beth sy'n dod i mewn a beth sy'n mynd allan? Achos fel mae yr erthygla wastad yn dweud hefo ffasiwn, mae yna bethau newydd yn dod i mewn, a mae yna hen bethau yn mynd allan. Be di'r pethau yna yn ein bywyd ni? Hwna di'r cwestiwn cyntaf. Be sy'n dod i mewn, be sy'n mynd allan? Yr ail gwestiwn, be neu pwy sy'n dylanwadu arno ni? Be neu pwy sy'n dylanwadu arno ni? A'r cwestiwn ola, be da ni angen? Iawn? Dyna'r 3 cwestiwn dwi am i ni ystyried yn sydyn. Be sy'n mewn, be sydd allan? Be neu pwy sy'n dylanwadu arno ni? Be da ni angen? A mae'r cwestiynau yma i gyd yn codi yn sgil y darlleniad o 1 Samuel 8. Mae pobl ddew wrth i ni ymuno ar hanes yma
wedi dod i bwynt lle mae yna lot o farnwyr gwahanol wedi dod, ond mae yna gyfnod o sefydlogrwydd wedi dod. Ac felly maen nhw'n mynd at Samuel, sydd yn heneiddio, ac maen nhw'n deud, da ni eisiau rhywbeth newydd. Mi oedd Samuel, fel y clywsoch chi o'r hanes, wedi penodi i feibio'n ei hun. Ddim wastad y peth doethau i wneud, ond mae wedi penodi i feibio'n ei hun i wneud y gwaith oedd o'n wneud, ac mi droth allan oedden nhw ddim yn gwneud fel nath Samuel. Oedden nhw ddim yn dduwiol, oedden nhw ddim yn ifydd i gyfraith Duw. Deud gwir, sa'n ni'n deud bod nhw'n dodgy. Gewch chi wneud eich comments eich hun ynglyn â tebyg i pwy oedden nhw, ond oedden nhw'n dodgy achos oedden nhw'n plio i nith i hunin. Oedden nhw'n cymryd bribes, oedden nhw'n cymryd cildwrn, ac oedden nhw ddim yn arwain fel y dylid i wneud. Ac felly mewn rhyw ffordd, da ni'n gallu cydymdeimlo yn dydan, hefo pobl dduw sydd yn mynd at Samuel ac yn deud, dim hynna, da ni eisiau rhywbeth arall, da ni eisiau brenin. Da ni eisiau brenin, a mae Samuel fel proffwyd a barnwr doeth yn cymryd yr dymuniad yna ac yn mynd yn syth at yr arglwydd. Ac yn deud wrth yr arglwydd, dyma mae dy bobl di isio, dwi'n meddwl bod hyn yn iawn na di. I ni, sut ydyn ni'n prosesu pethau? Pan da ni'n meddwl am y flwyddyn sydd o'n blaenau ni a be fysa ni'n licio weld yn digwydd, be da ni'n neud efo fo? Ydyn ni'n mynd â hyn at Dduw? Neu ydy'n bywyd ni, os da ni'n Gristnogion, ydy'n bywyd ysbrydol ni ar wahân i hynny? Felly mae gennym ni bethau fysa ni'n licio weld yn digwydd, ac yna mae Duw yn gwneud be mae Duw yn ei wneud. Ond fel Cristnogion, da ni eisiau plethu y ddau yn dydyn. Da ni eisiau ein gobeithio'n am dymuniadau ni gyd fynd ac ewyllus Duw. Ond mae'r hanes yma'n rhoi chydig bach o rybydd i ni. Achos yr heswm mae Samuel yn deud, dwi ddim yn meddwl bod yr cais yma am frenin yn un cywir, ydy mae o'n gweld beth sydd o dan yr wyneb. Mae esbonwyr Beiblaidd yn anghytuno oedd cael brenin ynddo'i hun yn beth drwg neu'n beth da. A hyd heddiw, mae pobl dal yn anghytuno ydy cael brenin yn beth drwg neu'n beth da. Ond yn yr hanes yma, da ni'n cael gwybod beth yw'r broblem yn dydyn. Y broblem yn ei hanfod ydy wrth i bobl ddiw ddeud da ni isio brenin, go iawn be maen nhw ddeud ydy da ni ddim isio Duw i'n harwain ni. Dyna sydd i weld yn adnod 7 o'n darlleniad ni. Adnod 6 a 7. Gofidiodd Samuel ei bod yn dweud rhoi ni frenin i'n barnu, ac weddiodd Samuel ar yr arglwydd. Dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, gwrando ar y bobl ym mhopeth y maent yn ei ddweud wrthyt, oherwydd nid ti, ond my fi y maent yn ei wrthod rhag bod yn frenin arnynt. Dyna'r broblem. A dyna'r broblem i chi a fi os ydyn ni'n deud, hwn ydy'r peth dwi isio lenni. Mae o'n broblem os ydy o yn mynd yn all-consuming. Os na dyna ydy'r prif beth ydyn ni'n canolbwyntio yn sylw arno fo. Achos os na rhywbeth yn dod i'n bywyda ni a mae'n cymryd drosodd pob peth, mae o'n mynd i wthio rhywbeth allan. A'r demtasiwn, y peri gwastad ydy, os na'r unrhyw beth yn dod i'n bywyd ni sydd yn bob peth i ni, mae o'n gwthio yr arglwydd allan. A sylwch bod Duw yn deud wrth Samuel, mae'r bobl nid yn dy wrthod di, maen nhw'n yngwrthod i fel brenin arnyn nhw, a wedyn mae'n symud ymlaen i ddeud fel maen nhw wedi wneud trwy'r amser. Adnod 8. Yn union fel y gwnaethant am i o'r dydd y dygais hwy fyny o'r aifft hyd heddiw, sef yng ngadael a gwasanaethu diwiau eraill, felly hefyd y gwnant a thithau. Yr heswm pan bod yr hanes yma yn rybydd i ni ydy, da ni yn yr un llinach a pobl ddew yn fama. Mae'r un tueddiad yno ni i fod isio pethau newydd, i ddilyn y ffad neu y peth diweddara, ac wrth i ni roed yn bryd ar y pethau yna a bod nhw yn bob peth i ni, da ni'n troi ffwrdd
oddi wrth yr arglwydd. Mae'n calon ni yn cael ei roi i bobl neu i bethau gwahanol. Mae'n gallu bod yn eitha digri, yn dydi? Os da chi'n edrych ar raglenni teledu fel, be di enw hwnna? Long Lost Families? Lle maen nhw yn dod â plant sydd wedi cael eu mabwysiadu, neu lle mae yna dor priodas neu tor perthynas wedi bod, a mae pobl yn cael eu hadfer at eu brodyr neu chwiorydd oedden nhw rioed wedi gyfarfod o blaen. A mae yna rhywbeth hyfryd amdano fo, ond y peth sy'n ddigri dwi'n wastad yn ffeindio ydy, maen nhw'n cyfarfod ei gilydd, a maen nhw'n deud brawddegau fel, mae gen ti'r un un trwy'n na fi. Neu, mae dy goesa di'n fyr fel fi. Maen nhw'n ffeindio bod yna gysylltiadau teuluol yna. Na, mae'r pethau'n gallu bod yn ddigri, weithiau wrth i ni weld o'n dydy. Dwi a mrawd yn rhannu un peth tebyg, sef prinder danadd. O ddau ohona ni, oedd gennym ni ddim digon o ddanadd oedolion, felly mae nifer o fy nanadd y gwelwch chi yn ddanadd plastig, yn union y fath y mrawd. A un o'n canitherod, dwi'n meddwl hefyd. Ydych chi'n gweld patryma mewn teuluoedd? Ond dwi wedi rhaid esiampl eitha digri ac ysgafn i chi, ond mae'n gallu bod yn ddifrifol, yn dydi? Da ni'n gwybod bod na afiechydon yn gallu dod lawr yn y teulu a bod o yn y genynnau. Wel, mae'r Beibl yn deitha ni bod gynnon ni fel dynoliaeth afiechyd marwol. Pechod. Y duedd honno yn calonna ni i wthio yn creawdwr allan o'r pictiwr. A dweud, na, dwi'n gwneud beth dwi eisiau gwneud. Dwi'n gwybod beth sydd orau i fi'n hyn. Sa'n angen i fi wrando ar bobl eraill. Sa'n angen i mi wrando ar Dduw. A trwy'r Beibl, da ni'n gweld yr tueddiad teuluol yna yn dangos i hyn. A does neb ohona ni yn ei mewn ohono fo, mae o yno ni gyd. Ac mae o'n cael ei ddangos mewn ffyrdd gwahanol. A mae o'n creu difrod a dinistyr i'n bywyda ni, i bywyda pobl o'n cwmpas ni, i'n byd ni. Meddyliwch, da chi fel fi, mae siŵr yn gwybod am bobl, a maen nhw'n colli penna efo pethau. Boed o'n hobi, pobl sydd yn byw i chwarae golff, neu yn gariad. A mae ffrindiau nhw'n sôn amdano, mae'n obsessed ydy. Ond pan mae'r obsesiwn yna yn parhau, da chi hefyd yn gweld y canlyniadau yn ydych. Os ydy rhywun yn rhoi di bres a'i amser i gyd ar ddydwn ni, maddeuwch i mi os da chi'n digwydd licio golff, dwi jyst i defnyddio fo fel esiampl. Ond maen nhw'n byw i bywyd i chwarae golff. Ella bod gennyn nhw deulu yn dweud, da ni'n nabod nhw. Maen nhw jyst yn gwneud hyn trwy amser. Ac ella bod nhw'n mynd i broblemau ariannol, achos dwi'n gwybod bob hynny pethau golff yn ddrud iawn. Ne, edrychwch ar yn byd ni. Gymaint o ddinistyr da ni wedi gwneud i'r byd o'n cwmpas ni achos bod ni eisiau mwy a mwy a mwy o bethau. A dyna di'r peth gwneud pres, llwyddiant. A mae'r Beibl yn atgoffa ni pan mae unrhyw beth yn dod yn flaenaf yn ein bywyda ni, mae o'n gweithredu fel Duw, fel eilyn i ni. A bob tro yr ydyn ni yn rhoi rhywbeth fel eilyn, fel y dywedodd Hywel Meredydd, dwi'n meddwl bod o'n trio gwneud, ond oedd o'n ffordd gofiadwy iawn. Munud mae yna rhywbeth yn dod yn eilyn i ni, mae Duw yn dod yn ailyn i ni, yn dydi? A munud mae Duw yn dod yn ailyn i ni, mae'r problemau yn cynyddu ac yn cynyddu. Felly, peidiwch â clywed fi'n deud, peidiwch â cael amcanion ar gyfer leni. Dim dyna dwi'n meddwl. Mae'n iawn i ni gael gobeithio'n, iawn i ni gael targets, bod ni eisiau gwella rhywbeth, ond byddwch yn ofalus nad hwnna ydy'r peth sydd yn llenwi'ch bryd chi. Achos os ydy hynna'n digwydd, mi wneith o ddinistrio yn ara bach, mi wneith o eich pellhau chi oddi wrth yr arglwydd. Iesu Grist yn deud, ni all neb wasanaethu dau feistr, oherwydd bydd unau'n casau'r naill ac yn caru'r llall, neu'n dyrngar i'r naill ac yn dirmygu y llall, ni allwch wasanaethu Duw a Mammon. Felly wrth i ni edrych ar y flwyddyn sydd o'n blaena ni, wrth i ni ddysgu o'r hyn digwyddodd yn 1 Samuel 8. Be sydd dod i mewn? Iawn, ond watsiwch bod o ddim yn gwthio yr arglwydd allan yn bywyda ni. Yr ail gwestiwn, beth neu pwy
sy'n dylanwadu arno ni. Mi oedd pobl Dduw isio brenin. Oedden nhw'n gwrthod yr arglwydd. Oedden nhw isio brenin achos i bod nhw isio bod fel y cenhedlaeth. Ydych chi sylwi? Diddorol, de? Bod nhw'n deud pam bod nhw isio brenin. Adnod 5 ydy, ie? Y dyrfa yma yn mynd at Samuel, yr wyt ti wedi mynd yn hen ac nid yw dy feibion yn cerdded yn dy lwybrau di, rhoi ni'n awr, frenu ni'n barnu, yr un fath a'r holl genhedlaeth. Pan y dylsa hein fod yn bobl sydd yn byw yn ôl gair Duw ac yn cael ei siapio gan yr hyn mae'r arglwydd wedi ddeithio nhw, go iawn, maen nhw eisiau byw fel pawb o'r cenhedloedd sydd heb Duw. Maen nhw'n gweld eu cymdogion a'i brenhinoedd a'i milwyr, a maen nhw'n meddwl, da ni eisiau bod fel yna. Da ni eisiau ffitio mewn. Pam da ni ddim yn cael y stwff sgynnu nhw? Amdana ni. Pan da ni yn cychwyn blwyddyn newydd, ella pan da chi yn mynd yn ôl i'r gwaith ar ôl gwyliau, da chi'n siarad efo cydweithwyr, be fes ti'n neud dros Dolig? Gys ti'n mynd i fanna, do? Neis. Eto, mae o yno ni'n dydi? Mae o yn reddf yno ni i gymharu'n hyn i na pobl eraill, ac mae o'n demtasiwn gry iawn i ni ddweud, da ni eisiau beth gyn pobl eraill. Da ni'n eitha iddigeddus, di gwir, o bobl sydd ddim yn abod yr arglwydd Dduw. Sydd ddim wedi profi gras a chariad a maddeiant, ond rhywsyd da ni'n gallu dweud, mae gennyn nhw beth da ni'n licio hefyd. Yn ddiddorol yn yr hanes yma, mae o yn amlwg iawn bod y bobl yma a'i bryd ar fod fel pawb arall. Ond mae Duw yn bod yn dreigarog eithriadol yn y benod, yn dydi? Achos mae o'n deud wrth Samuel, wan, mi gawn nhw frenin, ond dwi eisiau chdi rhybuddio nhw. Be sy'n mynd i ddigwydd pan gawn nhw frenin? A wedyn oedd y rhestr hirfaith yn dweud, oedd o, mae'n siŵr, 3/4 darlleniad ffion doedd, o dyma be mae cael brenin yn olygu chi. Da chi'n mynd i golli pres, da chi'n mynd i golli eich plant, da chi'n mynd i gaeth fwysion, mae'r holl bethau da chi wedi gael yn rhodd gan Dduw, mae'r brenin jyst yn mynd i dropio i top nhw i ffwrdd a dweud, fi biawn na. Jyst i chi wybod be mae cael brenin yn olygu chi. A nath chi sylwi sut nath pobl Dduw ymatab reit ar ddiwedd yr hanes. Adnod 19. Gwrthododd y bobl wrando ar Samuel. Na, meddent, mae rhaid i ni gael brenin i ni fod yr un fath ar holl genhedloedd. Ia, ond mae'n mynd i wneud drwg i chdi. Na, dwi'n isio. Dwi just eisiau bod fel pawb arall. Mae o'n demtasiwn ym mhob oes i bobl Dduw fod yn debyg i'w cymdogion nhw. A mae'r Beibl yn yn atgoffa ni o hynny dro ar ôl tro. Hyd yn oed i ni heddiw, mae'n mynd i fod yna. Ond gai bledio anna chi fel dwi'n gweddio dros dy fi'n hun yr un fath. Os ydych chi gael eich dylanwadu, gadewch chi'r arglwydd dylanwadu yn eich eleni. Os ydych chi'n gwrando ar rhywbeth neu rhywun, gwrandwch ar be mae Duw yn ddeitha ni'n y Beibl. Achos mae o lles ni, ond ydych chi'n gwybod be? Mae'r byd o'n cwmpas ni angen hynny. Achos yda ni sydd yn honni bod ni'n dilyn Iesu Grist yn mynd yn bell oddi wrtho fo, a bod yn bywyd ni yn blendio mewn i fywyd pawb arall. Lle mae'r dystiolaeth? Lle mae'r goleuni yma Duw wedi bennu i'w ddisgyblion o? Lle mae'r halan? Os ydda ni yn ferfedd fel pawb o'n cwmpas ni. A mae'n gallu digwydd heb i ni ddallt, yn dydi? Mae ffasiwn yn un o'r pethau. Dwi'n gwybod dim byd amdano fo, ond mae o i weld ym mhob cyfnod. Mae yna ffasiwn, a mae pawb yn dilyn ffasiwn heb iddyn nhw ddallt. A na i roed esiampl bach sydyn i chi. Dwi wedi ffeindio llun o bobl yn gwylio gêm bêl-droed. Oedd gema FA Cup ddoe. Dwi wedi ffeindio llun o gefnogwyr yn gwylio gêm FA Cup gan mlynedd union yn ôl, iawn?
1924. Ac wrth i ochr o, dwi wedi rhoi llun, bai dangos o eto, dwi wedi rhoi llun pobl yn gwylio pêl-droed leni. Sbiwch gwahanol dyn nhw. A sbiwch pa mor unffurf ydy pobl i'w gilydd. Dwi'n siŵr bod y dyrfa ar y chwith a'r dde meddwl, dwi'n gwneud byd gwahanol, dwi'n gwneud ei fath o pob arall. Ond rhowch gan mlynedd rhwngthyn nhw a maen nhw'n edrych yn hollol wahanol i'w gilydd yn dydyn. Mae rai cyfela, dwi yn chydig bach yn siomedig bod y ffasiwn o wisgo cap yn bob man di mynd allan, achos swn i'n mwynhau hynny. Ond be am yn bywyd ni? Be ydy'r elfenna hynny yn bywyd ni, lle da ni'n gwybod sut dylia ni fod yn byw, da ni'n gwybod be mae'r arglwydd Iesu wedi ddeud, ond mae ffrindiau fi gyd yn gwneud hyn. Mae nhw i gyd yn siarad fel yma, a maen nhw'n cael hwyl yn difrio i bos ac yn torri corneli. Os dwi'n wahanol, fyddai'n teimlo'n wirion. Pobl yn gwneud hwyl am ymhenni. Os dwi'n deud wrth pobl beth dwi'n neud ar ddydd Sul, ella fyddai ddim yn rhan o'r criw. Di hyn ddim yn rhywbeth i blant ag ieuenctid. Na ddim yn bobl i oedolion o bob oed. Dychmygwch bod pobl yr arglwydd yn clywed yr rhybuddion yma gan Dduw ac yn dweud, na, mae'n iawn. Nawn ni'n neud beth da ni'n feddwl sydd ora. Wsos ar ôl Dolig, dim wsos ar ôl Dolig, ond yr wythnos ar ôl Dolig, mi oedd hi yn ddwrnod ailgylchu yn tu ni. Felly, yn hogyn da, nes i roed yn mynd ailgylchu i gyd allan, nos yn gynt. A wedyn, y bora yr oedd y binia'n dod, nes i ddigwydd sbio allan trwy'r ffenast. Llanast. Oedd hi'n storm, ac oedd yn ailgylchu ni wedi mynd lawr y stryd i gyd. Felly, yng nghanol y gwynta'r glaw, mi eis i a llio allan yn trio hel y pethau mi gyd. A wedyn nes i feddwl, be oedd yn bod yna i? Achos pan o'n i'n byw yn Llawsanan, o'n i'n ofalus iawn yn tshecio'r tywydd ac yn peidio rhoid yn ailgylchu allan os oedd hi'n mynd i chwthu. Ond am ryw reswm, o'n i'n gwybod, o'n i wedi edrych ar tywydd, o'n i'n gwybod bod yna storm yn dod, ond o'n i wedi meddwl, o fydd hi'n iawn. Mae'n hawdd i ni wneud hynny'n dydy. Clywed rhybuddion y gair a dweud, na, fyddai'n iawn tro yma. Wrth i ni gychwyn blwyddyn newydd, sut ydym ni'n mynd i sicrhau na'r arglwydd sy'n dylanwadu fwyaf yna ni? Sut ydym ni yn patrwm darllen, yn patrwm gweddi, yn addoliad hefo'n gilydd, yn sicrhau bod ni'n ysu i ddylanwad yr arglwydd gynyddu yna ni? Fel bod ni nid yn unig yn gwybod mwy am be mae Duw yn ei ddeud yn y Beibl, ond bod ni'n gallu gweddio ar ei Dduw newid yn calon ni nes bod yn bywyda ni yn dod yn debycach i fywyd yr arglwydd Iesu Grist. Pa newidiadau ydym ni angen wneud mwyn sicrhau bod hynny yn digwydd? Felly, cwestiwn cyntaf oedd beth sy'n mewn, beth sydd allan. Yr ail gwestiwn, be neu pwy sy'n dylanwadu yna ni. Cwestiwn ola, be ydym ni angen? Os da ni'n edrych ar ddarlun mawr y benod yma, mae'r bobl yn dymuno cael brenin. Mae Duw yn eu rhybuddio nhw, yn gweld y sefyllfa, bod nhw yn troi cefn arno fo, bod nhw isio bod fel y bobl o'i cwmpas nhw, ond yn y pen draw mae'n gadael iddyn nhw gael be maen nhw isio. A darllenwch y penodau sydd yn dod wedyn, a mae'r canlyniadau yn druenus. Maen nhw'n cael brenin a naddas, Sol, sy'n gwneud smonach ohoni, achos dwi'n yn dilyn yr arglwydd. Ac a dweud y gwir, darllenwch weddill yr Hen Testament, so mae yna batrwm. Mae o'n batrwm eitha depressing os da chi'n darllen 1 a 2 Brenhinoedd, 1 a 2 Chronicle. Teyrnasodd bla bla bla, gwnaeth yr hyn oedd ddrwg nôl yn arglwydd, drosodd a drosodd a drosodd. Felly be ydym ni angen? Ydym ni angen brenin? Ydym ni angen athro? Ydym ni angen dallt yn hunin yn well? Ydym ni angen dallt y byd o'n cwmpas ni'n well? Da ni angen brenin, ond da ni angen brenin perffaith. Da ni angen athro, da ni angen doethineb, ond da ni angen
doethineb berffaith. Ac yn fwy na dim, da ni angen rhywun sydd yn delio â'r afiechyd marwol hwnnw. Y pechod, yr euogrwydd, yr hunanoldeb sydd yn default i ni gyd. A does ddim un system addysg yn mynd i allu rhoi yr ateb i hynny. Does ddim un prif weinidog na brenin yn mynd i sortio'r pethau yna allan. O ma na un yn does. Ma na frenin sydd hefyd yn athro, sydd hefyd yn archoffeiriad, sydd hefyd yr un aberth perffaith yr ydych chi a fi i angen. A nid dim ond ni, pobl ledled y byd ym mhob cyfnod. A'r arglwydd Iesu Grist ydi o. Mewn ffordd, mae'r ffaith bod 1 Samuel 8 yn gorffan yn eitha swta hefo mi gawn nhw be maen nhw isio ffwrdd â chi, yn gofyn cwestiwn. Wel, ai dyma di'r gorau allwn ni obeithio amdano fo? Ond i'r Beibl ddim yn gorffan yn 1 Samuel 8, nag ar ddiwedd yr Hen Testament. Mae'r cwestiwn yma am frenin yn naturiol yn gwneud i ni symud ymlaen i'r Testament Newydd a gweld Iesu yn dod. Y brenin tragwyddol. Felly pan ydyn ni'n edrych ar be fyswn ni'n licio weld yn digwydd yn y flwyddyn yma, fel o'n i'n sôn wrth y plant, gofynnwch y cwestiwn dyfnach, be da ni wir angen? A lle da ni'n mynd i gael be da ni wir angen? Mae'n byd ni yn gallu edrych yn anobeithiol iawn. Pwy di'r un sydd yn dod â gwir obaith i ni? Y gobaith yna sydd yn gadarn lle be mae pobl yn feddwl ohona ni fyny a lawr. Faint o gyfoeth a gallu sgynnon ni yn gallu bod i ffwrdd â hi. Mae yna gysondeb, mae yna gadernid, mae yna gysur bendigedig yn Iesu Grist nad ydi o'i gael yn un lle arall. Mi oedden ni'n dechrau yn hoedfan, oedden yn darllen yr adnodau yna o Salm 146. Peidiwch ag ymddiried mewn tywysogion mewn unrhyw un na allwaredu. Bydd ei anadl yn darfod ac yn ta'n dychwelyd i'r ddaear ar diwrnod hwnnw derfydd am ei gynlluniau. Pa bynnag blaid neu arweinydd gwleidyddol da chi'n meddwl sydd ora, maen nhw'n mynd i wneud camgymeriadau. Maen nhw'n mynd i adael ei hunin i lawr, heb sôn am gadael ni i lawr. Peidiwch a rhoi pob peth yn y fasgiad honno. Os ydych chi'n meddwl, wel mae o lawr i fi a newyllus i wneud pethau well flwyddyn yma, ydych chi'n mynd i adael eich hun lawr, achos da ni'n feidrol. Da ni'n bechadurus, da ni yn mynd i gam ddallt a rhoi cam bwyslais a cham ddefnyddio y donia sydd gynnon ni. Ond yn Iesu Grist, mae gynnon ni frenin perffaith. Mae gynnon ni frenin sydd wedi wynebu heria bywyd fel chi a fi, ond mae di dangos ffordd ragorach. Be da ni angen ydy'r arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd wedi gweld y smonach da ni wedi wneud o'n bywyd ni, gweld y dinistyr sydd yn y byd, a mae wedi dod i mewn iddo fo mwyn sortio pethau. Mwyn rhoi gobaith, mwyn cymodi ni a'r creawdwr hwnnw da ni'n troi cefn arno fo o ddydd i ddydd. Nid arwr fel y ffilmiad o sydd wedi dod o nunlla, ond y Duw tragwyddol sydd mewn gostyngeidrwydd wedi gwisgo yn cnawd ni, wedi profi y beichia, y siom, y poen yr ydyn ni wedi brofi mwyn ni. Mwyn i ni gael dod a cael yn uno ag o am byth, a casglu i bobl o bob cyfandir mwyn bod yn bobl iddo fo'i hun am byth. Gai orffan yn dyfynnu yr adnodau yma da ni wedi bod yn ei astudio yn astudiaethau ni flwyddyn dwytha. Yng ngeiriau'r ysgrythyr, ni wnaeth ef bechod, ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno'i hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren, mwyn i ni ddarfod a'n pechodau a byw i gyfiawnder, trwy ei archoll
Ef y cawsoch chi a chad, oherwydd yr oeddech fel defaid ar ddisberod. Fel pobl Dduw yn chwilio am frenin fel y cenhedloedd eraill, ond yn awr, troesoch at fugail a gwarchodwr eich eneidiau. Be bynnag arall, da ni a'n bryd arno fo yn 2024. Drychwch ar yr arglwydd Iesu. Yn fwy na edrach arno fo, trystiwch arno fo. Trowch yn ôl ato fo, ddydd ar ôl dydd, pa mae pethau'n dda, pa mae pethau'n llanast, fod i'r unig un ar yn cyfan ni. Ac wrth i ni dderbyn o'i raso, dwch ni fod yn barod i ddiolch ac i rannu ag eraill brenin mor fendigedig sgynnon ni. Clod i'w enw. Amen. Da ni am orffan yn canu am frenhiniaeth Iesu Grist. Yr un sydd yn ddi-gyffelyd, yr un sydd yn sefyll am byth bythoedd. Saif brenhiniaeth fawr yr Iesu a'i gorseddfa'n fythol lan. Saif ei heddwch yn dra gywydd, saif ei chysur byth a'i chan. Hedd, maddeiant, meddyginiaeth, iachawdwriaeth yn ddiagaid, gras sydd trwyddi yn teyrnasu, deddf yn gwenu yn y gwaed. Saif heb siglo yn dragwyddol, eiriau'r anfeidrol fod. Saif ei gyngor a'i gyfamod pan ddatodo rhwymau rhod. Teyrnas ydyw na ddiflanna, rhodiau deiliaid oll yn rhydd, a phan syrth gogoniant anian, harddwch hon yn fwy fydd. Iddo ef, sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod y ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef, yr unig Dduw, ein gwaredwr trwy Iesu Grist ein hargwyd, y byddo gogoniant am awrhydu, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.